Республикадағы ұлығылыр жөбі алған ұстав қостыры бір жылда екі ғате ұлығчылығы ештерігі керектілші. Аны толдырып Хакниялинан конференциялар ештіржен залынды алғымчылығы ерткен. Хайзынды Хакасчоның сиезі тапқан аймы ғорытардағы нандырғылы кізілері арласқанар. Бүгінгі күнді біз сығарғас андық сұрғыларыны, ол қажен ештерірге бізге 10-10 сиезді. Сынапта ұстав қостыры бізге керек 5 жыл ертпірзі ол сиезді, Хакасчоның сиезді ештерірге. Аны үшін, оаны көргі біз, базы біз көргі біз қайди делегаттарына табарғы біздің маны бұл болыр сиезді. Басқы жылды, апрель майыда. Сынапта 14 апрельді біз бөген алшабыз, пенгі күнге ертерірге 13-ші сиесті біздің шонының. Көрілген программа хостері мұнды алындығы сиестерді тұрғызылған сұрғылар жа Сан-Пирс болар. Аның басқа аймақ ғорытардағы натабылған антырғы кізілер олғылар жөбінің кінезін адерлер. Өн жартықтың сонды үйдек жүрек ақычытқын хозы сұрғылар тұрғызыларлар. Олардың пісін Қызласовтың адынан Черсіғ үгіліншек музейінің тоғыншылары азынтық көдіргенер. Шоқ үділішілер, я строительство полша, шир частны кізілерге пиршелер, олар анды дейніме көдіршелер, олтовыстың контроль шоғыл, базы, Су қазынды, Красноярский водохранилище қазынды, анды көп көргендір. Хакас жерінде тізен сағам 100 мың аздыр көрген оба саналча. Оларының 30 мыңы закон хостері қайрылышқан хоморқа тастырға кірерге керектір. Сынап пүнгі күнді бекілер үстін Испайын арышылып олбызы біз. Хакас жүнің таңдағы чүртізі үсіл бірір. Сиеске темнініп, чилық арылышылар едек, олығылыр чөбі кінезінің пастағы орынжызын тапқанар. Аға өркішіптің депутаты Петр Воронин тұрысқан, базы келер жылдағы сиеске 400 делегат табарға чарадығы алылған.